Dzulo, 21 November 2024, bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiatives CDD motsogozedwa ndi wapampando bungweli a Sylvester Namiwa amafuna kupangitsa mademo amene wacholinga chake chinali kufuna kuti akakamize nduna yoona zamafuta ndi mphamvu kuno ku Malawi olemekezeka Ibrahim Matola kuti atule pansi udindo wawo ngati nduna. Zifukwa zake amene akuti ayi mafuta akupitirira kusowa kuno ku Malawi ndipo ndunayi yalephera kupanga ntchito yake. Ndi pano ndi Panyasa Voice Box timabwera pano ndi Amalawi osiyanasiyana mkhanimakazi osiyanasiyana pa nkhani za ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndi mkulu amene akufunsa kuti Anamiwa mukamati Ibrahim Matola achoke, akachoka Ibrahim Matola kuti mafuta apezeka, kuti mafuta kuno ku Malawi akusowa chifukwa chani? Nthawi zambiri kumva kuti ayi mafuta akusowa chifukwa cha forex amene amang'anira nkhani za forex si unduna wamphamvu koma unduna wa zachuma. Ngati pali munthu amene tu ayina kuti achotsedwe ntchito, munthu ameneyotu si Ibrahim Matola. Chifukwa Ibrahim Matola ntchito yawo sikupeza forex, ntchito yawo ndikutenga forex ndiwagulira mafuta. Ndi tikhale limodzi pano Panyasa Voice Box kuti mkulu amene akuti bwanji pa nkhani yakusowa kwa mafuta komanso pempho la Sylvester Namiwa lofuna kuti nduna ya mphamvu kuno Malawi Ibrahim Matola asiye pansi udindo wawo. Tikamaliza chonde mosayiwala panga share, like komanso mutuza maganizo anu in the comment section below pano Panyasa Voice Box. Zikomo Amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Ndabwera pano ndikufuna ndingoyankhulapo zinthu ziwiri zitatu. Mu zinthu zimenezi ndikufuna ndifunseko mafunso kwa makamaka a Sylvester Namiwa amene akuti akhonza mademo awo lolemba likubwerali. Ndipo I think mafunso amene wawa kapena audio imene iyi iyafikira Namiwa before mademo. Tamvetsedwe zona zoti akhonza mademo amene amayenera kuchitika lachinayi, then asintha kuti adzachitika lolemba. Komano mutu wake weniweni wa mademo akunena zona zoti akufuna apange demonstrate kuti Ibrahim Matola amene ali nduna ya zamagetsi ndi mafuta kapena kunena zoti nduna ya zamigodi atule pasi udindo. Komanso akufuna zoti Henry Kachaje omwe ali mkulu wa NOCMA atuleso pasi udindo chifukwa chona zoti alephera kugwira ntchito yawo. Ndizomveka zoti monga wina aliyense tikudziwa kuna zona zoti pano pa dziko la Malawi lafika pena, komanso tikudziwa zona zoti tili ndi crisis yayikulu yokhuzana ndi mafuta amene pano patsopano zafika pa climax, zafika povuta ndithu pona zoti wina aliyense sakumadziwa kuna zoti kodi lero kukamacha mafuta ndikapeza kuti anthu akukhalira kugona m'mizere kuma filling station chifukwa chosowa mafuta. Komano ndikufuna ndifunse kuna zona zoti kodi Anamiwa kutula kwa Ibrahim Matola udindo kupangitsa kuna zoti mafuta apezeke, is it a good solution kuna zoti Ibrahim Matola akatula pasi udindo mafuta apezeka? Ndikuona zona zoti Anamiwa he's just beating about the bush instead of going straight to the point, or either he's a coward. Chifukwa chona zoti vuto limene tili nalo ku Malawi kunkhani ya mafuta sa Ibrahim Matola. Ndipo ngati pali nduna imene yakhala ikupanga perform bwino mu zaka zonse zimene Chakwera akhala akulamulira, yoyambilira imene inadzalandirapo ndithu ma rate abwino nda Ibrahim Matola. So the question is, why today is Ibrahim Matola failing to run his administration? Nchifukwa chani lelo kwangodzuka just from nowhere Ibrahim Matola sakupanga perform bwino? Kodi nchifukwa chani Namiwa angolunjika kwa Ibrahim Matola chonsecho tili ndi nduna zingapo zimene zakhala zikupanga performance yake ili low kwambiri sana zipangirepo mademo kuti zitule pasi udindo? Tikukumbukira last year kunali nduna zimene zina akagula fertilizer ku butchery. Sinamve kwa Anamiwa akufotokoza kuna zoti tupita pansi kuti kapange demonstrate. Chaka chonchino tamvanso nduna zingapo kapena kuti akulu angapo amene ali ma top government officials akukhuzidwa ndi nkhani ya 1.5 trillion, osati billion koma 1.5 trillion. Komanso ndalamazo amaba m'madola ma foreign currency
komanso ndalama zina zimapita amapita kumakafupa mmaukwati mmadola, zimene taziona zikuchitika. Inu Anamiwa, Sylvester Namiwa, you have never come on the limelight kunazona zoti tufuna tipange mademo kuti achakwera awachotse anthu awa mchito. Nje nzodabwisa kunazona zoti lelo chifukwa chona zoti Ibrahim Matola akulephera kubweretsa mafuta mkuti achoke pasi atule pasi udindo. Ibrahim Matola sangabweretse mafuta ngati forex kulibe. Why are you not pointing a finger kwa munthu amene akuyenera kuti asake forex kuti dziko la Malawi likhale ndi ndalama zochuluka kuti mpaka Ibrahim Matola akagule mafuta? Tikukumbukiranso bwinobwino chaka chomwe chino kumayambiliro, I think it's February March, kunadzatuluka nkhani yonena zoti dziko la Malawi lili ndi forex wongokwanira kungoyendetsera dzikoli kwa miyezi 3 kati 4. Kodi nda Ibrahim Matola amene amayenera kukasaka forex? Kumane ndikuona kuti it's a scapegoat kapena pali wina wake who is using Sylvester Namiwa kuti Ibrahim Matola atule pasi udindo. Kwe MCP ko chifukwa chimene chikumachitika, ili ndi ndale. Pali wina wake amene akuwatuma Sylvester Namiwa kuti apite pa ground akapange mademo cholinga choti apezerepo advantage yona zoti anthu amene ali maudindo mu administration yachakwera komano sali IMCP awachotse. Ndiyenu akufuna kugwisa ntchito strategy imene yoyo kuti Sylvester Namiwa apite pa ground akapange mademo cholinga choti anthu awawa awachotse. Chifukwa chona zoti sali IMCP sanafike pa ground kuzoonesa zona zoti ndi IMCP. Ndiye afuna apeze njira yoti kodi anthu ati wachotsera bwanji. Komanso akuona zona zoti kunokimako kwaola anthu ambiri aba chifukwa taonanso pompano ma news akhala akutuluka kuna zona zoti pali nduna zina zimene zili ku nduna za transport ngati achina Jacob Hara, mosabisa achina Jacob Hara, achina Colin Zamba akhala kumasayina mapepala afeki kumana zoti iwo ndi mashehe cholinga chona zoti zitu abe ndrama zoti zimene zimayina kuti zikagulidwe fuel. Zimene zakhazo kuchitika. Ndiyo chifukwa choti kumene kuchako kwaola ano sopano chifukwa Ibrahim Matola angokhala chete sakupanga china chilichonse. Why are we pointing a finger kwa munthu wona zoti sama iyeyo kwake ndikungolanda forex kuchokera kwina kwake? Komanso tikuona zona zoti chiyambicho si ichi yayi palipena pamene chinayambira. Why didn't demonstrate from the beginning nkhani itangotuluka kumene una zoti ndrama za nkhani zabedwa ndipo anthu amene aba ndrama zindi akuti osati Ibrahim Matola. Ibrahim Matola is a clean person. Komano why are we pointing a finger Ibrahim Matola today? Ndikuona zona zoti Sylvester Namiwa akufuna agwirisidwe ntchito ndi anthu ena aka MCP cholinga chona zoti Ibrahim Matola wachotse udindo. Chifukwa chona zoti awonongako area ujeni imene yoyo sector imene yoyo ayiwonongako anthu amene wowo ndiye tiyo achotsa bwanji tiye tigwise ntchito anthu awakhanga tipakupangira ma demonstrations cholinga choti uiti muchotse. Zimene zili zinthu imene factor imodzi imene imapangisa kuti ikupangisa ona zoti dziko la Malawi lizivutika chifukwa zoti timaoneka ngati kuti makati ndi anthu amene amadziwa kutimenyera ufulu koma anthuwo ali adyera. Tili ndi anthu amene amaoneka ngati ndi anthu olikonda dziko komano anthuwo ali wokonda ndrama. Nchimodzimodzi zimenenso zachitika dzuloli apaki mmalo monena zoti akayimira Amalawi anapita kukayimira mimba zawo pamaso pa ameki. Mamuti akafotokoze zimene Amalawi akumudwa pa nkhani ya mathematics anapita kukafotokoza zawo zokhuza cholinga choti iwowo zawo zayendere. Palibe china chonse mene analongosola. Vuto limene tili nalo ku Malawi ndi limene we have cowards. Sylvester Namiwa ngati akupanga mademo ona zona zoti Ibrahim Matola achoke asayambe kumenya mchira, ayambe kumenya kumutu. Akuyena iwo kuti awapitira achakwera kuna zoti achakwera. Sylvester Namiwa ngati ali wolimba mtima apange mademo ona zoti chakwera, you must step down because you have failed to run the country. According Zamba, you did this and that, you have to step down. Jacob Hara kodi ndrama izi zinaenda bwanji, you have to step down. Osati Ibrahim Matola amene nawonso amangolandira ndrama from somewhere. Ndiko amene amapeleka ndrama ndi amene asokoneza ndrama. Ine mafunso anga ndi amene okuona zona zoti kodi ndrama Ibrahim Matola tikulimbana nawo chifukwa chani? Kodi kuwachosa kwa Ibrahim Matola is it a solution? Neno zoti tikachosa Ibrahim Matola lelo mawa mafuta apezeka, tikachosa akachaje lelo forex mawa ipezeka? That's the question.
ndiye nomwina mwake kwa inu anthu anzanga amene mutamvere audio iyi komanso amene muli ndi pafupi ndi Sylvester Namiwa. I think mafunso awawa before Monday akhala akuzifunsa kapena akhalanso akuti akaona zona zoti Ibrahim Matola kuwapanga target muzifukwa zakuti kapena pali ena amene atituma kuti tapangire matemo a Ibrahim Matola taachotse cholinga chifukwa chona zoti mwina wake sali ku MCP koma ali ndi udindo waukulu. Zimene zikuchitika apa chifukwa chona zoti there is no logic yona zoti tikalimbane ndi kunchira pamene tikuona zoti zoti kuola kunayambira kuola kumutu kamene mwake chifukwa chona zoti akwawo akanena zona zoti tikufuna mademo ona zoti achakwera atule pasi udindo ndi kuti akuopa achewa aja anayenda ndi zikwanje aja atikha panso pato kaluwa town instead tikugwisa ntchito dzina la Ibrahim Matola ndiye kuti they are cowards. Ngati akugwisa ntchito dzina la Ibrahim Matola but they want to hit the head, they are cowards. They have to go straight to the point. If they are real fighters, they have to go straight to the point. Kuna zona zoti no achakwera mwapanga zakuti ndiye nduna zamu zonse zili performance chifukwa palibe nduna ina iliyonse imene yalongosoka china chilichonse palibe imene chalongosoka kuyambira ku transport mafuta ako ku agriculture ku health palibe china chilichonse chimene chalongosoka. Why are you targeting Ibrahim Matola only? I think there is someone who is using Sylvester Namiwa amene ali ku MCP cholinga chona zoti amuchose Ibrahim apeze njira muchosera Ibrahim Matola atenge munthu wawo amutani amuyike poona zona zoti azipanga china chonse chimene akutani chimene akupanga aziba mmene angafunire kuba. That's the question imene ndikuna zona ndikufuna zona zoti amene mmakhala pafupi ndi Sylvester Namiwa mutipitisire funso langali komanso mwina mwake before Monday akhala ataziyankha before pita pansi ukapanga matemo akhala ataziyankha zikomo kwambiri.